In yet another blow to the MDA government, around 100 youngsters who had appeared in the examination to the recruitment in the Meghalaya Police Department had taken to the streets on the 8th of July 2022 to demand for the declaration of results of the examination held in 2019. The youth informed that a time frame of 2 months has been given to the government to resolve the issue. A memorandum to the same effect was also submitted to Meghalaya Home Minister Lakman Rimbui. Kadai ba gila penting ya kane ka result jungi na du Islam arjar kendai di peba baro ikut sama jungi gila militi ba kane ka result jungi ba kin pendep no amta po or benai alor ka wei pe ngan ong epi ka wei mo ba apo asam hardu arjar arpau wei gila pendep por corona rei kuno ka corona tangane po ka jelam Meghalaya ka jungi ba dapur ka sejarah mukul la pendep artli report man rei kane ka sejarah jungi sarkar badan buram jungi kum korat sama badan buram badu home minister la kemarin boy jungi bikin daiban pendem no kloy kane ka rekrutmen ke jungi kebala penting na do arjar ka kendai kabadai ro kaba ngikwa ro ka wei bagi ni pendem no hamtau arbenai badangsa begini pendem no kane ka rekrutmen jungi irparu da ka jisurik ba ka ji susi nomor pek baro ki kursama jungi clear he ka arta nomor ba do bekidang ki apply penme kane ka post result rekrutmen ka batumai ko ba arjar kendai kila kiadang biang karta, rem tapat karta jungi kelakut no. Telong ni kun samla kimi pa kano kitab da keji sose bagi wiba kikun samla ki bala apil tindu penolak penlut nduk ka pisal na kedu ka baik kali ka baski keji tres tom jungi. Redu mentaru petiau ya iruam ya kana kajing. Berkhatlem na betai kun samla jungi. Habang lapet yang ibo long ki minister jungi badon buram borok ban penpa penmiat yang ikut samla ban jam haman laki liang haman laki jingga jungi ikut samla 상스당 메갈 government ko dungsa motaska changa dao changa protest ko eton changa chingi sadam berang changa yu songi mo changa chingni maiba khata nangi ba chingi result ko batan dano khungo man kuja MLP result ko changa belsibi yang playing ha dao MLP result mamun pending ki dongaringa dao ni jaman process system na khata ninga pending donga changa baita belsi singen government chingna mamung kamgon onjang ode changa running pass kai ba changa belsigna singna nga dawa changa government ko maigo changa pass kagen changa ya MDA government chingna mamung ko nak changa chadam berangna uni geman MDA government changa momas ka chada thara kali changa job rang ko ba MLP result ko thara ki onode changa namagen aro post rang ko bareto de changa chadam berangna namani ko onge aro musa da 1700 vacancy dongani agana ko ba da bishong skangote mesokja digba da mital mamangsa mesoka post khali dongani mang digimang changa dau baita belsi ke changa h rang ba dongja ha h changa mutam 27 28 30 rang h changa ha mutam warang de h election ba bishong baita ma chem government ke da belsi gni corona re ba chingunin belsi h ko ba baita nungja election ba nungja uni geman government yakoba MDA government ko changa morska changa chadamena dingthang mancha MLP result tharak ke ona nanga aro chingni right ko changa bete ko bana nanga mana changa bangbatan changa running pass kai ba songadamni sene ba songadamni rebai changa kichi kam kai mang logo kam khali ba mam kam nongja digem changa irang ko gali ba changa chapenga changa result ko changa chingi hokko nanga muni geman changa home minister ko changa pa lakman nungbai ko changa kana ska biya changa kam ko khajang ode bi kamuni reason ka kana mana biya belsing tamrong pelaha biya kam mai ba result lagatkan na pasa ko lagatkan result changa baita singen result da changa ye belsi changa thomthome protest kainga digem changa thara ki result ko nanga aro mukhang chibi changa dingtham da recruitment dong ya da ba upcoming post ding banga Meghalaya ener da changa unemployment ngi dong da chadam berang chani sel ya MDA government carelessness longa mukhang chi changa dingtham job rang ro oni ona changa dongi na ma aro na sung election ju sumjo election ma nasung da election nasung thari dong jo changa chadam berang na thari bong sa ya government ko changa momodaska aro daw changa bangbatan changa MLP katengon baita changa phring bunga tham bajirang ni changa tema phringuni changa MLP practice kainga auni changa bete ko majanga running pass ka ba uni amang wa MLA bisa tak parang se khamana inga changa de bachi mangen uni geman MDA government ko changa mormatan ska changa tharaki ya Meghalaya MLP result ko changa tharaki on bapo aro tharaki ya jani kese bonore changa MDA ko mithela